Bw'ebactori y'echae ya Sanganyi inse y'omonyakerogo Andrew Onteri ime y'ewodi ya Kiabonyoru ensemo y'ebunge ya Borabu nigo rituko ria rero bakora egeikaro ki'omwaka eri komorekera nase ki barirete ebonus ya nse koreng'ana ne board member ya Zone 10 Vincent Atei okoborwa gw'echiiro Mache ng'umbu ogosiegwa kw'amachani y'ebironi bi'echae ebinge kobomo, na amadeni, ngati ya biria biairera ebonus koba nse. Bagapan, Chae yaito teri kogenda Irani, not even a kg, noere Mombasa. Echae ende tware kogenda gochi Sudan. Echi ne chi chi PP1 market togokwana. Echi tware kogenda gochi ng'umbu aa. Nkono egento nkere gekobu Kenya rero getache ng'umbu gari. Nothing. Inche buna omo director there is nothing I can do. Echae ero negenderete gosiboka mogondo daily, kera rituko ngosiboka ere bene nkoruseria more. Ngocha ere iga yasiegwa on a daily basis. Lakini ase egochia nobody knows. Echae tokonisa PF1 eye tokooni gochia Pakistan. Saii buna nde board member onye ntiri market ya ekero togosieka omwaka nigo twabwate almost 900,000 kilos PF1. Saii I managed to sell everything nkobwate even a cage ya PF1. Chikura ntiakoretwe omwaka oria mwatonyorete, ntobiti yatokoretie IEBC. IEBC egatodai 6 million, 6 million chionsi pi mpaka abasikari mpaka wote rusia 18 orusie 6 million bwate korwa ororo chimeeting nchire tokorangerigwa KTDA ngotorangeria ere chimeeting T-board ngotorangeria ere chimeeting baria KTDA mbaigotwakana Gose T-board tegokora ki? Tegotoakana. Eye ne factory ase ebudget eria yaito tokorusia twatumeka etransport eyende twanyora ase tokorara ase agoakana. Egento kegerete kagenda boigo neyio 6 million yachiete igoro. That is why mwaboria. Kiaragosie echi chie mara kabere. Efisi nero. Efisi neri ng'a ekero twakorire equota, equota, equota twakorire, nomanyete monk, ekero twakorire equota, twaegwa agasabuni, agasabuni naende tari ng'a na esabuni eneene, agake igo eh. Egento nkere ekero kibaterera, ekero baborigwa nigo bateba ng'a mokobeka esegi, natakire omonto oimokire buna atebete korwa aria abeke esegi. Ee, naye gwatanga kobeka, tiga nainche nkore, ee. Bono ekero egento eki kiabekwa esegi, bono inche nkoboria iga. Egento eke ekemo giatebetwe ng'a engaki eye y'emiaka eria abataeragita bagochorwa, baikaransa bachora abataeragita gose mbatato kera omwaka, yaani eria bagotoka bakoroka gose netati, ekero kimbagaretie abagarerie bono abarora chisegi chioka. Tokwanire abadarekta buna richiko rire 3 years.